Mi dan ayah, para pemuda, para remaja sekalian, lôn tuan lakée meu'ah. Meunurot droeneuh, ya. Nyoe na aneuk SMA lam kawan nyoe? Na. Ya. Ibu guru na? Na. Pak guru? Na. Ya. Ka. Meunurot droeneuh, SMP dan SMA nyan nyoe lembaga pendidikan? Nyoe? Nyoe. Bapak guru nyoe? Pak guru na gitu. Nyoe. Hai meunyoe takalon syarat-syarat jih ka nyoe. Lembaga pendidikan. Dalam lembaga pendidikan itu ada pendidik, guru. Nah, anak didik, siswa. Nah, bahan didikan, kurikulum. Nah, rukun lembaga pendidikan ka na. Ada guru, ada anak didik, ada bahan didikan. Sama dengan tamat SMP, tamat SMA. Kon nyoe aneuk geutanyoe ka tamat bak lembaga pendidikan? Nyoe. Watée aneuk geutanyoe tamat bak lembaga pendidikan, kon nyoe aneuk geutanyoe aneuk nyang terdidik? Nyoe. Aneuk nyang terdidik, kon nyoe aneuk nyang berakhlak? Aneuk nyang berakhlak, kon nyoe aneuk nyang bertakwa? Hana teuulée kah? Nyoe. Nyoe. Aneuk nyang terdidik, aneuk nyang berakhlak. Aneuk miet tamat SMP, anak nyang terdidik. Anak nyang terdidik, anak nyang bertakwa. Lôn tanyong bak droeneuh. Aneuk-aneuk droeneuh nyang ka tamat-tamat SMP nyan na seumayang? Nyang ka tamat SMA na seumayang? Na nyang na, na nyang ha? Nyan jawaban nyang lôn preh. Na nyang na, na nyang hana. Nyoe meu'ah Pak Guru. Ya, Pak Guru, Ibu Guru meu'ah. Sabab watée awai-awai malam nyoe ka lôn peugah nyoe, watée lôn kalon aneuk miet. Awai-awai sekitar thon 2013, watée lôn peugah atra nyoe, na Pak Guru geuwoe. Daerah nyan Pidie Jaya lôn beuratoe. Geuceurita lé ngon lôn. Ingon lôn barô geujak, kalon lôn kalon ék barô geujak. Meurumpok deungon sidroe Pak Guru, tanyong, "Pane neuwoe, Pak?" "Lôn woe bak dakwah." "Awai that neuwoe goe?" "Teungku Naih Jeunieb beuratoe." "Man pakon?" "Hana yum geutanyoe guru meulimong." Padahai lôn kon nyan. Ya? Ya, lôn ureuëng Aceh, droeneuh ureuëng Aceh, aneuk lôn aneuk Aceh, aneuk droeneuh aneuk Aceh, nanggroe geutanyoe punya kekhususan, nanggroe geutanyoe punya keistimewaan, salah satu keistimewaan adalah keistimewaan pendidikan. Hawa geutanyoe peue? Pendidikan inoe Aceh bék lagée pendidikan di luwa Aceh. Ya, nyang gara-gara nyan geujak rot lôn peugah. Ya, jadi na nyang seumayang, na nyang hana seumayang. Aneuk miet SMP na nyang na seumayang, na nyang hana seumayang. Meunyoe nyan jawaban hana dawa, nyang ka lôn akui. Tapi meunyoe jaweueb na seumayang mandum, nyan ka kusilap. Ya. Silap je krong ah. Pertanyaan jih, pakon ladôm na seumayang, ladôm hana? Mak nyang aneuk droeneuh na seumayang, neujaweueb. Pakon aneuk droeneuh seumayang? Karena ka tayue. Meunan cit aneuk SMA ladôm na seumayang, ladôm hana. Pakon ladôm na, pakon ladôm hana. Até tapareksa. Na aneuk miet SMP nyang seumayang, até tapareksa gara-gara mak hana geuseumayang, gara-gara yah hana geuseumayang. Geudidek aneuk supaya aneuk nyan beu seumayang. Nyoe meunan. Nyoe. Tapareksa aneuk SMA nyang na seumayang, nyang ladôm ayah hana geuseumayang, ma hana geuseumayang. Tapi aneuk SMA nyan iwoe sikula SMA u dayah itamong. Até malam iéh dayah, dari dayah beungoh iwoe dijak sikula. Rupanya aneuk SMA nyan seumayang gara-gara peundidikan dayah. Aneuk miet SMP nyang seumayang bunoe gara-gara peundidikan keuluwarga. Peundidikan keuluwarga, peundidikan nyang na lam dayah, itu akan bukan kurikulum. Arti jih peue? Bukan pelajaran yang didasari oleh kurikulum, tetapi semua itu adalah kokurikulum. Aneuk miet SMP seumayang gara-gara didikan mak i rumoh, aneuk SMA seumayang gara-gara didikan lam dayah. Nyoe meunan? Nyoe. Sama dengan lembaga pendidikan kita hari ini tidak melahirkan anak-anak yang terdidik. Na akui peue han? Hah? Nyang keubiet beungéh ureuëng keu lôn nyang taakui nyoe. Ya, kan? Ya, taakui nyoe mandum. Ya, lheueh taakui kiban, kan tapeugah bak waki-waki tanyoe. Waki nyang ka lheueh tapiléh, bak waki rakyat, bak pemerintah, siapa pun yang terpilih ke depan, tameudoa pendidikan inoe Aceh beubeda ngon pendidikan blah deh laôt. Beda ngon pendidikan di Jawa. Ya, ngon Aceh bacut. Nah, dikeue blah deh laôt, hana that Aceh tanyoe. Beuhi, beubeda ngon pendidikan awak Jawa. Aci puta tiga nyoe. Jeuet, aci kalon undang-undang istimewa Aceh hana bateue deungon undang-undang kekhususan. Ék jeuet tapeubuet meunan teuntang pendidikan, aci kalon butir-butir MoU, jeuet peue han? Nyan peureulée. Óh lheueh nyan, hai adik-adik nyang na di SMA, kira-kira 3 thon bak SMP, 3 thon bak SMA, 6 tahun engkau belajar di lembaga pendidikan. Kira-kira ileumé teuh, pelajaran teuh nyang tapakék lam udeb siuroe-uroe? Di antara sekian banyak pelajaran di rumoh sikula, nyang teuh nyang tapakék lam udeb siuroe-uroe? Peue nan pelajaran nyan? Agama. Nyan meunyoe tajaweueb agama, puta lam basen tu. Puta nyang tapakék lam udeb siuroe-uroe, pelajaran agama. Ma hana goe seumayang? Engkam puta lam basen? Ya. Hai na pelajaran agama, putra. Rukun sembahyang 13. Ya? Ya, berapakah rukun sembahyang? Jawab, 15, 13. Pernahkah engkau sembahyang? Tidak. Nyan makna pendidikan agama. Hanya sekedar untuk memberi jawaban dalam ujian-ujian, tidak di dalam implementasinya. Meunyoe bak lôn tanyong, putra nyang na pelajaran nyang na tapakék lam udeb siuroe-uroe, nyan keuh pelajaran matematik. Nyo kan? Hai peue pelajaran matematik? Tamah, kali, bagi, kureueng, sama dengan. Nyan sama dengan hanjeuet bak uram jih. Tamah, kali, bagi, kureueng, sama dengan. Padub ikah, padub ikée. Ya. Man tamah, bagi, kureueng, sama dengan. Nyan kon nyoe matematik bak SD. Keupeue man bicara aritmatika, logarit nyoe, logaritma idum macam-macam. Kan jih sagai matematik, beurangkaban rayeuk toke, matematik nyan nyang pakai. Sudut kali klekok tambah sudut, nyan beurangkat soe hanjeuet tamah tu. Payah tajak bak awak peurtanahan. Meunyoe tayue kali nyan tanoh le-le that sagoe nyan, meunyoe ka leubeh tanoh gob ka ganseb. Bak lôn na keujadian ureueng han seb tanoh gob. Dudoe payah jak ureueng dari Bireuen. Berarti fardu kifayah na meusidroe dua droe meutai nan ka jeuet. Nyang laén atra sideh. Basa Indonesia, 4 jeuem lam siminggu. 4 jeuem lam siminggu basa Indonesia. 4 kali 45 menit. Aneuk droeneuh iduek rumoh sikula meurunoe basa Indonesia. Keupeue basa Indonesia? Oh, ngaji tapeugah basa Indonesia. Meunan. Ma aneuk miet-aneuk miet lawét nyoe ka ibah haba basa Indonesia keudroe. Aneuk miet Jawa ideh lam glé lahé bak tran ideh. Ban lahé basa Indonesia ibah haba kalau ijak sikula. Meunyoe tujuan meurunoe basa Indonesia untuk peugah haba. Oh, mangat jeuet teumuléh, hana gosoe teumuléh. Mak, bapak, bahasa nyan meuhai. Bahasa meuhai. Mandum geutanyoe nyang meuseuk hawa teujeuet basa Inggréh. Nyan meunyoe tajak leh basa Inggréh padub abéh péng. Padub abéh watée untuk tajak leh basa Inggréh, padub abéh péng untuk jeuet basa Inggréh. Basa Aceh kon meunan cit. Meuseu na ureuëng hanjeuet basa Aceh, hawa keu basa Aceh, kan payah peuabéh watée untuk meurunoe basa Aceh. Kan payah ileh basa Aceh. Kenapa anda buang-buang bahasa indatu anda? Keupeue tabah-bah bahasa indatu teuh, bahasa nyan ciri khas teuh? Oh, tapeurunoe basa Indonesia aneuk miet nunggu mangat jeuet. Dudoe jeuet keudroe dak hana tapeurunoe. Neukalon HP, na neupeurunoe HP keu aneuk miet? Hana jeuet kah? Jeuet ih, lagée ureuëng meukawen siat nyan. Hana meusidroe ureuëng nyoe lôn meukawen nyoe tak meurunoe. Hana. Jeuet keudroe, bang duek-duek jeuet keudroe. Bahasa geuh nyan cit, uroe nyoe aneuk geutanyoe ureuëng Aceh, bahasa Aceh beukeuntal. Bahasa Indonesia teungoh jeuet keudroe teuka ijak sikula. Bék sampai aneuk ureuëng Aceh hanjeuet bahasa Aceh. Mahal. Ya, bahasa nyan. Ya. Jadi, 4 jeuem aneuk geutanyoe ipabéh watée meurunoe bahasa Indonesia, hana itupak pakai. IPA, fisika, meuteujih. Imeurunoe lom inan. Pat ipakai? Hana. Nyang habéh kolot lom, kesenian. Kesenian pih na cit meudua jeuem lam minggu teuh lôn jak sikula watée nyan. Lawét nyoe lé nam tamah ka hop. Mantong na pelajaran kesenian di sikula. Mantong. Putra kesenian, hai lagu wajéb Indonesia Raya, lagu sunat Garuda Pancasila. Meurunoe untuk do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Ka jeuet bak SD mantong, keupeue SMP do, re, mi lah. Nyoe SD do, re, mi, fa, sol, la, si, do, SMP do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Ateueh SMA baru na beda bacut. Nyang ka kon lé do, re, mi, fa, sol, la, si, do, ka si, do, do, fa, sol, la, si, mi. Lagée ceurita jih bunoe. Aneuk miet 17 jih. Nyoe makna jih mak, lôn keuneuk peugah kon aneuk droen bék ijak sikula keu, kon nyan. Tapi, na nyang neupeuwajéb lé Allah Subhanahu Wa Taala phon that, yaitu ileumé fardhu ain. Nyan ileumé fardhu ain jangan anda abaikan. Nyan atra-atra saat nyoe nyan ileumé nyang na bak sikula nyan hana teupeue boh nan, peureulée peue. Meunyoe lagée tauhid bunoe ileumé peureulée ain, fikih ileumé peureulée ain, akhlak ileumé peureulée ain, kesenian ileumé hana teupeue peureulée. Nya kan? Oh, mangat jeuet tameulagu. Mah hana gosoe meulagu. Awak-awak nyang ka meulagu, na jiteupeue do, re, mi, fa, sol, la, si, do, ya. Hana jiteupeue jih. Kan? Meusti lagée Almuna nyang ka meulagu nyan, Rafli nyan. Neukalon peue lagu ikheun lé Rafli. Mungken hana teupeue, mungken jeuet lagu. Na jak meurunoe do, re, mi nyan sang. Nah. Nah. Seharusnya mi dan ayah, abang-abang lôn tuan. Ya, uroe nyoe geutanyoe jangan kita abaikan pendidikan agama terhadap aneuk. Meunyoe droeneuh uroe nyoe neuabaikan aneuk daripada pendidikan agama, maka aneuk droeneuh singoh akan diabaikan droeneuh daripada berbakti. Neuingat. Inoe lam donya droeneuh diabaikan, uroe akhirat singoh droeneuh dituntut. Ya. Segala hak yang harus diberikan oleh orang tua, apabila tidak diberikan, nyan singoh akan dituntut lé aneuk, leubeh-leubeh pendidikannya. Ya. Maka uroe nyoe, ya, na saboh kemudahan ka bak geutanyoe uroe nyoe. Peue treuk kemudahan, na dayah uroe nyoe nyang ka sistem jih muadalah. Hana payah jak sikula, aneuk droen tamat sikula SD, tamong keunan, 3 thon iduek inan, iteubiet ijazah seutingkat SMP. 6 thon iduek inan, iteubiet ijazah seutingkat SMA. Aneuk droen tamat sikula SMP, tamong lam dayah nyan, 3 thon iduek inan, iteubiet ijazah seutingkat SMA. Icok ijazah nyan jak kuliah keudéh u Medan, iteurimong, iteurimong. Icok ijazah nyan jak kuliah keudéh u Jakarta, iteurimong, iteurimong. Icok ijazah SMP inoe lam dayah nyang kana muadalah, jak tamong SMA u Medan, iteurimong, iteurimong. Ijazah dipeuteubiet lé Kementerian Agama. Neumanfaatkan watée nyoe, wahai ayah nyang muda-muda, wahai mak nyang muda-muda, aneuk droen tamat SD uroe nyoe peutamong lam dayah nyan. Pikeran aneuk na hana hék, ibeuet tok jih hana ijak sikula. Peureulée beungat na ijazah sagai. Kadang-kadang singoh calon dusun. Mangat na ijazah. Poh 8 ék beuet, poh 10 itreun. Iéh, éh lagée watée éh Nabi, éh watée kailulah, éh untuk sehat. Nyang keujeuet ureuëng dayah walaupun teulat-teulat geumeujaga hana masalah. Pakon? Karena uroe na geuéh watée kailulah, watée sehat. 30 minét keuneuk seumayang leuhô jak pugoe, aneuk droen jak manoe beurjamaah seumayang leuhô. Lheueh seumayang leuhô pajoh bu, poh 2 ék beuet. Dang-dang geuék gurée, duek-duek inan cuma lé peugah-peugah haba sabe ngon-ngon rilek. Geuék gurée geuseumeubeuet, teuh geuseumeubeuet gurée treuk na nyang lucu-lucu sangen, aneuk droen rilek lom. Seumayang asa treun beurjamaah, treun beuet, seumayang asa beurjamaah. Lheueh seumayang asa beurjamaah, idi meuolahraga. Na nyang meu'en bola atom, na nyang meu'en badminton, na nyang meu'en macam-macam dui na. Meu'en voli. Rilek. Óh lheueh nyan treuk malam iék beuet, itreun beuet, imulang siat, lheueh nyan istirahat. Aneuk droeneuh dalam taat, aneuk droen dalam ibadat, aneuk droen dalam rahmat Allah. Droen inoe gampông até ka deungoe azan di meuseujid, ingat, sinyak lôn nyoe teungoh beurjamaah di dayah. Ya, até suboh neudeungoe azan, neuteupeue gob ka ibeudôh, idroen mantong neukuwien, ingat, sinyak lôn nyoe ka ibeudôh di dayah beurjamaah suboh. Pahala jamaah aneuk, pahala wirid aneuk, pahala beuet aneuk, beungoh sigoe, leuhô sigoe, malam sigoe. Lhée goe aneuk droen dihadir dalam majlis ilmu, geubri pahala lé Allah keu aneuk droen. Leubeh gét daripada seumayang sunat 1000 rakaat, jak kunjong 1000 ureuëng sakét, jak hadiri 1000 jeunazah. Lagée pahala geubri keu jih, meunan geubri keu droen hai mak, meunan geubri keu geutanyoe wahai ayah. 6 thon iduek lam dayah. Aneuk miet laén ka ireumpok ijazah SMA hana jak beuet, aneuk droen jak beuet meureumpok ijazah SMA. Hana bangai that aneuk neuh, 6 thon iduek lam dayah, dipastikan ilmu fardhu ain jih ka seuleusai. Ngon Allah Taala droen ka glah. Insya Allah hana meukumat lé uroe akhirat. Aneuk droen ka seuleusai ilmu fardhu ain dan aneuk droen meunyo hana bangai that, kitab-kitab ka jeuet ibaca. Dudoe peugah, "Ilôn mak, bah lôn kuliah di dayah mantong. Lôn lanjutkan beuet. Ya, na jeuet lôn bacut-bacut, lôn kuliah di dayah mantong." Ka kuliah lom, ka S1, ka S2, sampai ka S3. Kalon ureuëng-ureuëng dayah kan cukup jai doktor kah. Meumurit lôn mantong i Mudi, ya, hana ka tudub droe lé, ka doktor dulu. Cukup jai ka doktor ureuëng dayah. Beuet selesai fardhu ain, kadang-kadang jeuet ikôt ulama, óh lheueh nyan formalitas dunia leungkap sampai trok bak doktor, bahkan na nyang ka profesor lom. Até tanyoe seunang. Nya, até tanyoe seunang. Tapi meunyoe hana aneuk lam dayah, ka lôn peugah nyoe hana tong rasa. Meunyoe ureuëng na aneuk lam dayah, geurasa, geuteu'oh. Até tapeugah tateu'oh. Sabab perasaan nyan tidak ada pengetahuan. Perasaan tidak bisa diberitahu. Perasaan itu baru diketahui dengan dirasa. Keueung campli, ék tateu'oh peugah bak gob? Hana teu'oh peugah gob. Kiban cit, tajok campli bak ureuëng tayue mama. Meunyo hana na geudong. Trok sidroe ureueng tanyong, "Teungku, Teungku, kiban Teungku, keueung?" Tajaweueb, tanyong, "Hai keueung, peue katanyong? Hana kateu'oh, siat kupeugah." Kan peugah Teungku, kadang-kadang tem peugah kutu'oh. Tapeugah teuk keueung meuhib-hib. Padahai meuhib-hib nyan kon keueung, efek daripada keueung. Meujan-jan gara-gara keueung bibi teumirah, meujan-jan ie mata iteubiet. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Nyan kalon Teungku kan peugah kon ka kutu'oh." Putra kata, "Hai keueung meuhib-hib, mirah bibi, iteubiet ie mata." Nyan pike lé jih ka itu'oh keueung. Bak ijak-jak bak jalan, meurumpok nèk lah ayue bak trieng. Tutôp aki ngon ujong trieng. Ka geuduek inan bak jalan, geupicét-picét aki, meuhib-hib keu nèk lah. Ha, geutarek lé. Oh, polong, sakét that. Ikalon lé abang nyang meurunoe keueung keunoe. Nèk lah meuhib-hib. Itanyong, "Keueung nèk nyoe?" Geujaweueb nèk lah, "Peue keueung ma keuh? Hana geuteupeue aki kututôp." Sabab jih nyang muphom jih bunoe keueung meuhib-hib. Asai na ureueng meuhib-hib, keueung mandum. Ijak bak jalan ikalon na ureueng inong bibi mirah meupèe-pèe. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Keueung that kah?" Pakon keueung? Ikalon bibi mirah. Nyan kon keueung nyang meungerti lé jih. Putra cit efek daripada keueung. Barô itoh keueung kiban. Kiban keueung Teungku, nyoe pat capli mama. Imamoh, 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 tahôi bacut. Imamoh, imamoh, aju lom. Kiban? Hana kutu'oh peugah ikheun. Ah, ci mamoh aju lom. Imamoh, imamoh, ie mata meureup-reup, meureup-reup. Ya. Putra nyan. Nyoe keueung Teungku, eh. Ah, oh, nyang ka lagèe nyan keueung. Teubiet ie mata nyan efek daripada keueung. Mirah bibi efek keueung, nyan meuhib-hib kah efek keueung, kon keueung. Keueung nyang keu lagèe karasa nyan. Eh, ka kutu'oh. Nah, jadi perasaan itu tidak ada yang mengerti selain daripada orang yang merasakan. Aneuk geutanyoe nyan harta paling meuhai. Harta yang paling berharga yang dimiliki oleh seseorang itulah anak kita. Meunyoe aneuk nyan taat kepada Allah, hormat terhadap dua orang tua, itu adalah qurrata a'yun. Bahasa Al-Quran. Boh até, beulahan jantong, sibijéh mata. Al-Quran mengatakan bijéh mata. Hana teutoh ungkapkan perasaan yang diterima oleh orang tua yang anaknya menjadi buah hati belahan jantung. Dan itulah doa orang yang beriman. Walladzina yaquluna rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imam. Orang-orang yang berkata, "Rabbana, wahai Tuhan kami, hablana, berikan bagi kami, min azwajina, dari pasangan kami, wa dzurriyyatina, dan keturunan-keturunan kami, qurrata a'yun, ketetapan mata." Bahasa geutanyoe, buah hati, belahan jantung, penyejuk mata. Bahasa Aceh, sibijéh mata. Até takalon até aneuk nyang model nyan mangat mata. Até takalon keulakuan aneuk nyan mangat jantong teuh, mangat até teuh, maka geukheun boh até. Waj'alna lil muttaqin, jadikan kami, ya Allah, lil muttaqin, bagi orang-orang yang bertakwa, imama, akan pemimpin. Harta yang paling berharga adalah aneuk-aneuk geutanyoe. Ya, maka aneuk nyan neuprogram, neupersiapkan beujeuet keu aneuk nyang taat kepada Allah, hormat terhadap dua orang tua. Nan kalon meunyoe tacok iktibar bak sejarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Aminah siap neulepaskan aneuk nyang berumur sekitar 10 uroe. Neupeususu lé Aminah ayyaman, beberapa hari. Paleng kureueng 3 uroe. Lheueh nyan neupeususu lé Suwaibah Aslamiyah. Lheueh nyan neupeususu oleh Halimatus Sa'diyah. Na neutudôb jiôh gampông Meukah, kota Meukah deungon gampông Halimatus Sa'diyah 170 kilometer. Dari Jeunieb Banda Aceh 197 kilo. 20 kilo kureueng. Ya, mungkin ulée glé Banda Aceh. 170 kilo jiôh antara Meukah deungon gampông Halimatus Sa'diyah. Gampông Halimatus Sa'diyah lam gunong, lam glé. Aminah siap neuberikan aneuk nyang hanya berumur beberapa hari untuk dibawa oleh Aminah. Pakon? Karena sebenarnya itu adalah sedang dalam tahap persiapan bayi Aminah itu untuk menjadi Sayyidul Alamin, penghulu sekalian alam. Neupeugah persiapan. Pertama, ureuëng lam glé leubeh sopan ketimbang ureuëng kota. Lheueh nyan suasana dalam glé leubeh sehat ngon suasana lam kota. Lheueh nyan warna dalam glé hijau ranau berbeda dengan warna nyang na dalam kota. Bahasa ureuëng dalam glé leubeh paséh ketimbang bahasa daripada bahasa ureuëng kota. Apapun bahasa. Bahasa kota ngon bahasa ureuëng lam gampông, paséh bahasa ureuëng gampông. Tinggai kheun bahasa fusaha, bukan bahasa harian. Bahasa Indonesia lagée nyan, bahasa Aceh lagée nyan. Neukalon ureuëng gampông nyoe. Teugeujak bak jalan, meureumpok ié bak jalan, geukheun le iék that jalan nyoe. Le iék that jalan nyoe, meupleue teugeukheun. Le iék. Nyang tatuléh grafik, le iék. Ha, mata-mata geuteuphét watée. Dudoe gak meurantau. Dari gampông Blang Kuta gak meurantau u Bireuen. 3 buleuen ideh geumeurantau, 3 buleuen geumeurantau Bireuen beudôh geuwoe. Leubeh-leubeh kamoe nyang gadih-gadih. Ban meureumpok ié bak jalan, geukheun, "Kolot that gampông tanyoe, sabe-sabe mantong le iék bak jalan." Ka le iék. Watée awai le iék mata teubli. 3 buleuen meurantau le iék. Watée awai kacok ié dua neuk. Até dudoe cok ié dua neuk. Ka kon lé ié, ié. Hana paséh lé bahasa ureuëng kota. Bahasa lam gampông paséh. Kenapa? Muhammad akan menjadi Sayyidul Alamin. Yang namanya nabi-nabi itu harus berbahasa dengan bahasa yang fasih. Nabi harus bahasa fasih. Tidak boleh tidak fasih. Nabi harus sehat. Hanjeuet hana sehat. Sakét bak Nabi jeuet? Jeuet. Asal tidak membaki kepada kekurangan pada martabat kerasulannya. Bahasa Nabi harus fasih. Nyang keujeuet, Nabi Musa watée diangkat menjadi rasul, neumeudoa lé Nabi Musa, "Rabbisyrahli sadri wa yassirli amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli." Nyang geupeugah lé ureuëng awai mak nyan doa trang até. Neupeurunoe nyang keu aneuk miet, neuyue apai bak aneuk miet. Ya, ilôn kok treb ka jeuet lôn doa nyan, sawoe buet lôn kon ka jeuet, teuma ubah doa trang até nyang masa apai. Di keuneuk beuet apai, lheueh beuet apai. Geupeugah lé ureuëng kana meunyo tapajoh nyang bungong u nyang rhot, nyang teuhah wateuh. Bungong u nyang teuhah wateuh geupeugah meunyo tapajoh nyan trang até, talheueh nyan ngon kon hom. Ilôn cukôp jai geupajoh bungong u nyan. Até koyak geumeubeu-geumeubeu nyan lam gampông nyan. Asai meureumpok bungong u nyang rhot teuhah meunoe wateuh abéh geupajoh ilôn. Hai laén pitan watée nyan. Ha, nyoe meuklat-klat bacut. Ya, meunyo Rabbisyrahli jih meunoe ka pasti. Peue arti jih, Rabbisyrahli, ya Allah, bukakan dadaku, lapangkan dadaku. Berikan nur di dalam dadaku. Bak na ayat, "Afaman syarahallahu sadrahu alal Islam fahuwa ala nurim mir rabbih." Orang yang dibukakan dadanya untuk Islam itulah orang yang berada di atas nur Tuhannya. Meudoa lé Nabi Musa beulapang dada. "Wa yassir li amri," mudahkan urusanku. Nyan arti takheun mudah urusan, dumpeue-dumpeue ka mudah nyan. Segala urusan, urusan mita keureuja, urusan mita rezeki, urusan mita dara barô, urusan mita linto barô, mandum mudah. "Wa yassir li amri," ubé na urusan, neupeumudah lé Allah. "Wahlul uqdatan," lepaskan ikatan yang ada pada lidahku. Meunyoe takalon kalimat uqdatan nyan tunggal, mufrad, satu ikatan. Neulakée beuteupleuh nyan lé Nabi Musa. "Yafqahu qauli," pasti mereka orang-orang Bani Israel akan memahami perkataanku. Nyan. Nabi Musa meukeulidô bacut neumeudoa beupaséh. Pakon? Nabi harus berbahasa dengan bahasa yang fasih. Nan dukon pakon Nabi Musa meukeulidô lidah nyan? Neupajoh apui. Gara neupajoh apui nyan tutong teuk lidah nyan. Soe kai awoe? Awoe yue kah lé. Awoe kah awoe. Lôn peugah sejarah nyan beuh. Nabi Musa tutong lidah nyan. Atau watée nyan kon kan teupeue masa Fir'aun. Ya? Ya. Jadi Fir'aun na kahen jih, na ahli nujum, ipeugah akan lahé sidroe aneuëk agam nyang akan meruntuhkan kekuasaanmu, wahai Fir'aun. Ipeugah teuk atoran. Han jeuet meusapat ureuëng inong ngon ureuëng agam. Adak-adak ka ipeugah bék lahé aneuëk agam mantong, nyoe kon han jeuet meusapat ayue. Nyan peraturan Fir'aun. Tapi takdir Allah Taala kan mesti terjadi. Neumumat sikrek mak, ayah, abang-abang lôn tuan, para pemuda sekalian, neumumat sikrek bak haba nyoe. Ngat bék susah lam udeb. Putra haba, "Ma quddira kana, ma lam yuqaddar lam yakun." Sesuatu yang sudah ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa Taala, kana, awai kon kana. "Wa ma lam yuqaddar lam yakun." Sesuatu yang tidak ditakdirkan oleh Allah Taala tidak akan pernah ada. Putra nyang teukeudi lé Allah Taala ka awai kon kana. Allah Taala neuteukeudi geutanyoe kaya. Uroe nyoe gohlom kaya geutanyoe. Gohlom wujud. Kaya nyan dak kana. Pada masanya, pada waktunya akan. Allah Taala neutakdirkan geutanyoe malem. Malem nyan kana. Tunggu waktu. Tunggu proses. Pasti kana. Nya. Allah Taala mentakdirkan yang menjadi peruntuh kekuasaan Fir'aun itu adalah Sayyidina Musa alaihissalam. Maka lahé Nabi Musa. Peraturan bunoe han jeuet meusapat ureuëng inong ngon ureuëng agam. Tapi Nabi Musa dilahirkan. Watée lahé Nabi Musa nyang na teupeu nyang saudara mak sagai. Dudoe, iteupeue lé gob. Iteupeue lé gob meureubak-meureubak beurita bahwa i rumoh nyan na aneuëk agam. Beudôh ureuëng jak eu. Até jak eu, teumasok peujabat nanggroe, neucok nyan Musa keucil nyan, neupasoe lam kanot. Teuntée saja kanot ka meunurot ureuëng. Ya. Iyup kanot apui. Soe yue pasoe nyang kanot? Allah yue. Bak mak Nabi Musa, pasoe lam kanot. Iyup kanot apui. Ibeudôh nyang peutugaih neugara jak pareksa. Trok uyup-uyup ka soi lom. Ya eu patéh na aneuëk agam. Hék ipareksa hana irumpok. Pakon hana irumpok? Nabi Musa lam kanot. Hana terpikir oleh mereka bahwa di dalam kanot itu ada bayi. Ibeudôh yo, hana goe, musti peugah. Awak alah awak teuntra Nabi Musa watée nyan brok-brok mah na brok that, nangkira brat brok iko ureuëng nyang peugah iteumok. Ya, putéh ka peugah na inoe, hana goe, pam ilhôi goe teuh. Dudoe na cuak, hai geupike cuak nyan. Ikat nyan sabe-sabe geudeungoe su aneuk agam iklik nyan. Beudôh cuak geujak lapor lom bak peue kheun, bak pejabat negara. Na aneuk agam inan. Ilôn kudeungoe su. Beudôh jak. Jak u rumoh Nabi Musa. Trok keunan itanyong lé peutugaih, pat teuh bayi nyan. Han jeuet geupeugah haba cuak nyoe. Han jeuet geupeugah haba. Hana iduek su geuh. Dudoe beudôh woe lom. Até ka jiôh ngon rumoh Nabi Musa, ka iteubiet lom su. Geujak peugah lom, jak lom keunan, trok keunan han jeuet lom geupeugah haba. Mulang trok lhèe goe, dudoe geuteupeue, rupanya lôn han jeuet kupeugah haba karena bayi itu. Berarti bayi itu adalah sesuatu yang punya kelebihan. Baru sadar cuak nyan. Imak Nabi Musa rilek mantong. Ka trok peutugaih. Geutanyong, meuseu basa geutanyong, "Hon jak, Pak?" "Hai lôn kalon dipeugah rumoh nyoe na aneuk miet agam." "Oh, meunyo na ureueng peugah, neupeuriksa ju." Bak muka mak Nabi Musa hana rasa keutakutan, meubacut. Ya. Sehingga teududoe neupeurintah lé Allah Taala peugöt tong, cok Nabi Musa peuduek lam tong, peuleueh lam krueng Nil. Neuseutôt lah lé saudara ibunda, saudari ibunda Nabi Musa. Seutôt. Ha, itamong dalam istana Fir'aun. Fir'aun karena satu dan lain hal dengan keluarganya main-main di tepi sungai. Teungoh duek-duek nyan uroe nyan rab lewat tong, icurigai lé Fir'aun. Salah-salah takot bom ndreuk. Nah, ikalon kotak meunan. Yue cok. Ban geucok, ban geubuka, bayi dalam. Reuncana ineuk poh kheun Asiah, peurumoh pura-pura Fir'aun. Lôn kait ngon pura-pura meunoe mangat teupeue pura-pura, ben bikin tu kiban cara Asiah nyan meukawen ngon Fir'aun. Hana reumpok meukawen pura-pura. Watèe ineuk poh lé Fir'aun, bak ikalon agam, neukheun lé Asiah, basa geutanyoe bang, bèk neupoh. Tanyoe pih hana aneuk agam teuh. Tacok keu geutanyoe. Kiban tacok aneuk agam keu geutanyoe, peuraturan ka tapeugah bak gob, hanjeuet lahé aneuk agam. Hai peuraturan nyang keu gob kan biasa. Nyoe geutanyoe tokoh pane na beulaku aturan. Nyan, teuh basa geutanyoe kan. Tapi hana kheun meunan lé Asiah nyan. Nyan basa tamah. Jadi, meunyoe watèe peugah peuraturan beulaku keu gob tok, hana beulaku keu droe, nyan Fir'aun. Nah. Ya. Hai Fir'aun nyan, Fir'aun nyang keubeh buet kai Mesir jameun. Tapi tiep masa nyan na Fir'aun jih. Abu Jahal Fir'aun ummati neukheun lé Nabi. Watèe maté Abu Jahal dalam prang, geulapor lé sahabat, "Ya Rasulullah, Abu Jahal maté." Neukheun lé Nabi, "Hadza Fir'aun ummati." Abu Jahal nyoe adalah Fir'aun umat lôn. Padahai Fir'aun biet-biet nyang keujih sagai bunoe. Ka. Dudoe ka keuh talôi Fir'aun. Ikheun, meunyoe meunan ka keuh kacok beujeuet keu aneuk kah, beujeuet keu bijéh mata kah. Qurratu ainiki, ikheun. Jeuet keu bijéh mata kah. Cok treuk. Meudeuh nyang Fir'aun teutap jih hana galak teuma nyang aneuk agam. Ka keuh meunyoe kacok, ya, ka keuh cok keudroe na Asiah, ngat jeuet keu boh até beulah jantong droe. Geupeugah dalam tafsir Ibnu Katsir, seandai jih dikheun lé Fir'aun, "Tacok aneuk nyoe ngat jeuet keu boh até beulahan jantong geutanyoe." Ya, seandai jih Fir'aun roh ikheun meunan, Fir'aun akan beriman kepada Allah. Cuman dalam takdir Allah, Fir'aun itu tetap dalam keadaan Fir'aun, han roh ikheun kalimat nyan. Ikheun lah, neucok keudroe na Asiah ngat jeuet keu boh até beulahan jantong droe. Kacau. Teududoe ka grah Nabi Musa ka neuklik, hana susu. Bak Asiah hana susu. Hana, pura-pura bunoe. Pane susu. Geujeuet ureueng meunyoe gohlom meukawen, gohlom na susu. Meunyoe na aneuk dara ka na susu, nyan tanda ka lheueh meukawen, gohlom pun gohlom lheueh meunikah. Dan bèk neujak picit, neujak tes nyoe peue ka na susu, teuka droe peue gohlom na, nak picit lam teungeut, bèk, hana trok keunan jih. Nah. Jadi watée Nabi Musa nyan klik, mitalah ibu ridha, mita mak ridha, mak susu. Mita-mita, mita-mita, nyang na nyang keu mak Nabi Musa. Undanglah mak Nabi Musa keunoe u istana Fir'aun untuk memberi susu Musa. Hana jiteupeue lé Fir'aun nyan mak. Nya, idéh Nabi Musa teutrok lam rumoh mak nyan ka cukôp bérèh. Susu laén pane neujak piep. Nya, piep susu. Na padub-padub uroe neujak-jak mak Nabi Musa keunan, dudoe neukheun. Ai. Ilôn meunyoe tiep uroe kujak jak keunoe u istana, kujak bi susu aneuk gata nyoe, hase. Jai that sibuk urusan droe ku ipat i rumoh. Nya, meunyoe neuyue peususu bak lôn, meunyoe jeuet kupuwoe keudeh, nyan jeuet peususu keudroe neuh. Kupike lôn, nyoe peue peususu keudroe teuh si meunan that. Dudoe teupaksa meunyoe meunan neupeugah hai kak, ka kheueh neupuwoe ju keudeh. Nah, maka neupeugah dalam Al-Quran, Musa itu dikembalikan kepada ibunya. Keupeue dikembalikan? Sesudah diambil oleh Musa, oleh Fir'aun, dikembalikan kepada ibunya untuk bi susu. Ya, dudoe watée Musa nyan ka rayeuk bacut ka jeuet. Ya. Bak siuroe aléh teungoh imueng-mueng lé Fir'aun. Teungoh imueng-mueng lé Fir'aun nyan, gram Nabi Musa. Neupeusaho janggot Fir'aun. Bék neungieng keunoe. Nya, neupeusaho janggot Fir'aun. Sira gram nyan neurintha. Meuteuoh gram nyan. Lheueh neupeusaho meunoe neukheun, "Bapak!" neukheun. Neurintha janggot Fir'aun, sira neukheun, "Bapak!" Ipe ie mata Fir'aun. Beutôi-beutôi sakét. Nabi Musa nyan bayi kon ka teuga. Até muda geuh geupeuték ureuëng ninggai. Até muda Nabi Musa hana payah tueng euen geuh. Thap geupeue meunan, keumah hai. Man kon cocok nyang teurinthak janggot meunoe ipe janggot, ie mata Fir'aun. Beungéh that-that Fir'aun. Keueng sakét, até sakét. Reuncana ineuk poh, kheun Asiah bék, bék poh ba. Nyan aneuk miet nyan. Hana ituri jih teuh manfaat, hana ituri teuh nyang meularat. Hana ituri nyan droeneuh sibagai ayah seubot jih. Kheun Fir'aun peue hana ituri. Nyan hana ituri, hana mungken jak rinthak janggot lôn. Nyoe si ituri lé jih, teupeue lé jih lôn nyoe Fir'aun kheun Musa. Hana, hai bang hai, aneuk miet, meuhan patéh tates. Kiban tates, neuci peuduek méuh saboh tumpok, neuci peuduek apui saboh tumpok. Taci eu teuh icok. Meunyoe nyoe Musa nyang aneuk geutanyoe nyoe piléh méuh, nyan tanda iteupeue droe Fir'aun maka irinthak janggot. Tapi meunyoe geucok apui nyan hana geuteupeue droeneuh. Hana geuteupeue sakét teurinthak janggot dan hana geuteupeue droe Fir'aun. Dudoe ipatéh lé Fir'aun, tes. Peuduek treuk, méuh saboh, apui saboh tumpok. Peulheueh Nabi Musa. Neuneuk jak Nabi Musa bak méuh. Hai Nabi, dak manyak kon carông. Yang namanya Nabi itu dilahirkan dalam keadaan cerdas. Carông Nabi. Geuneuk jak bak méuh. Neutreun malaikat Jibril. Musa bék bak méuh. Nyan meunyoe bak méuh habéh teuh. Nya, neupeugésé lah jaroe, jaroe Nabi Musa. Neupeugésé, neupeugésé. Geujak teuh bak apui. Ram, geuramah apui. Tabiat manusiawi, putra nyang mat bak jaroe kan pasoe labah. Nyang geuyue bina manusia nunggu peue nyang mat labah. Lheueh mat siat pasoe labah. Nya, meurumpok bada, cok pasoe labah. Meurumpok aneuk guli, cok pasoe labah. Ék kaméng, ék kaméng pasoe labah. Nyan tabiat manusiawi biasa aja. Ban icok apui lé Nabi Musa nyan ram pasoe lam lidah, lam babah. Nyan geutrok lam babah tutong lidah. Nyang aneh peue, jaroe hana tutong. Jaroe hana tutong. Lidah tutong. Ulama mencari jawaban, kenapa tangan Musa tidak terbakar oleh bara api sementara lidahnya terbakar? Rupanya hana tutong jaroe karena jaroe nyan rinthak janggot Fir'aun. Nyan kala. Karena jaroe nyan rintak janggot Fir'aun. Lidah pakon tutong? Karena lidah nyan jak kheun bapak keu Fir'aun. Nyang keuh beuleuheun kheun bapak keu barang gasoe. Keurakée lidah nyan. Nya, inan tateupeue lé geutanyoe rupanya di saat kita berada di pihak yang benar, apapun yang kita lakukan tetap ada balasannya pada Allah Subhanahu wa Taala. Di saat geutanyoe berada di pihak yang jahat, juga tetap ada balasan jahat terhadap geutanyoe. Nabi Musa han tutong ni. Bayi mantong han tutong ni. Balasan karena jaroe nyan rintak janggot. Tutong lidah pakon? Karena lidah nyan kheun bapak keu Fir'aun. Nyan keuh gara-gara nyan. Watée Nabi Musa diangkat menjadi rasul, geudoalah ata bunoe, "Ya Allah, neupleueh ikatan nyang na bak lidah." Jadi Nabi harus berbahasa fasih, Nabi harus sehat. Alai nyan akhlak nyan tikai tamong dalam peue kheun sifeuet-sifeuet nyang wajéb bak Nabi. Jadi, nyang lôn keuneuk peugah, hai mak, hai ayah nyang muda-muda. Bék yo neuh aneuëk tamat SD neujak peuduek bak dayah. Nya. Aminah hana yo neuh neukirém aneuëk éh ho bak teungoh gli 170 kilometer. Pakon? Karena pada hakikatnya Allah Subhanahu wa Taala sedang mempersiapkan Muhammad kecil itu untuk menjadi Sayyidul Alamin. Meunan cit droeneuh ayah. Ya, tamat SD aneuëk ureuëng rab neuduek lam, nak jok lam dayah. Kadang-kadang mak tingat-tingat di malam. Nya, nyoe sinyak geutanyoe kiban ideh nyoe jih ubui that mantong, walaupun ka rayeuk pue tibih iek lam tika. Pane tibih iek lam tika aneuk miet dayah poh 12 leubeh ié. Iteubiet iek i rumoh nyang ka kareuna ié poh 8. Poh 8 ié. Poh 12 ka iteubiet iek. Meunyoe i dayah poh 12 ié. Ha, lheueh nyan poh teungoh 5 ibeudôh. Barô sakét iek ka ijak bak WC. Bék yo nyan. Bèk peugah sayang lôn teungku, mantong ubeut i that, mantong ié ateueh sapai lôn. Meujan-jan ateueh pruet lôn ipeugét bantai, thèe-thèe ka tapisah keudeh u dayah hana som peulimbot ipideh. Nyan meunyoe meunan sayang, salah sayang. Pulah aneuëk geutanyoe umu 6 thon, Aminah barô leubeh kureueng sekitar 10 uroe neubiarkan. Itu persiapan untuk seorang nabi. Kita harus mempersiapkan anak-anak kita untuk menjadi anak yang baik, untuk menjadi aneuk ibeujeuet keu boh jantong belahan jantong, bunoe boh até belahan jantongnya harus tapersiapkan, mak. Hanjeuet dengan sendirinya, tapi harus persiapkan. Maka relakan berpisah sementara untuk dekat buat selama-lamanya. Meunyoe uroe nyoe kadang-kadang han ék neutheun pisah ngon aneuk, até dudoe aneuk droe nyan jiôh seulama-lamanya. Uroe nyoe neupisah aneuk meusiat, han ék neutheun. Tapi watée dudoe aneuk droe dekat, dekat dalam akhlaknya, dekat dalam cintanya, dekat dalam sayangnya, dekat dalam doanya. Droe ka neuwoe lam uruek, mantong toe ngon aneuk. Pakon toe ngon aneuk? Tiep saat ikirém doa keu droe. Paleng kureueng mak dan ayah, tateukeudi aneuk geutanyoe meusti jih hana malém, seumayang siuroe seumalam limong watée. 17 rakaat, 17 goe baca Fatihah. Bak akhé Fatihah, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya, amin." Ya Allah, neupeuampon dosa lôn, neupeuampon dosa mak dan ayah lôn. 17 rakaat iseumayang siuroe seumalam, 17 goe baca Fatihah, 17 goe baca Rabbighfirli, walau secara sambilan. Lagée nyan imeudoa lé aneuk, meunan trok doa keu droe ideh, keu geutanyoe ideh lam kubu. Gohlom tapeugah ibaca Kulhu. Gohlom tapeugah ibaca Yasin di malam Jumat. Gohlom tapeugah ibaca tahlil. Barô Rabbighfirli bak ujong Fatihah dalam seumayang jih. Sangat-sangat bermakna. Tanyoe watée ka trok lam kubu mak ibarat daripada ureuëng buhuek lam laôt. Ureuëng buhuek lam laôt, Meunyoe na kayée sikrek teumpat geusadeue keueng, itu lebih berharga. Meunyoe na ureuëng itiak ban moto beukas, lheueh pumpa itiak keu geutanyoe, sangat berharga. Na jerigen kosong itiak keu geutanyoe lam laôt, itu sangat berharga. Ada orang yang menawarkan emas 1 kilogram ketimbang dengan jerigen kosong, geutanyoe tapiléh jerigen, hana peureulée meuh. Pakon? Karena dengan jerigen kosong nyan bisa selamat. Ureuëng dalam kubu meucapo-capo, meucapo-capo ibarat daripada ureuëng lam dalam laôt. Geupreh doa. Pertama sekali, bak aneuëk, bak karabat, bak keluarga, dan bak sahabat-sahabatnya yang pernah kenal. Uroe jih watée taudeb tapeuhabéh péng meuploh ribée lam siuroe keu jih. Tabloe rukok jih, tabloe ié keu jih. Até maté geutanyoe nyang geutanyoe taharab doa bak jih, walaupun jih hana jiteupeue meudoa. Nyan harus tapersiapkan uroe nyoe mi, apalagi keuadaan lagée takalon uroe nyoe. Aneuëk hana tapeurunoe HP, tapi aneuëk nyan jeuet i HP. Aneuëk miet gohlom ituoh mat HP, meunyoe tayue mat HP, rhot, tapi ka jiteupeue nyan HP. Teungoh meu-e-e-e-e klik, rab tapeuleumah sab iteungab. Rab tapinah, ai klik lom. Meunyoe tayue mat bak droe, rhot. Meunyoe tayue cilet bak droe, hana ituoh cilet. Tapi até tapeuleumah HP seungab, meunyoe tacok HP, beureutéh ma iklik. Nyoe meunan mah. Nyan, keu Nyoe cit teubayang, watée jih ka jeuet imeu'en glah sa SD, ka jeuet imeu'en HP. Ilakée HP bak mak, ilakée HP bak ayah. Glah sa, glah dua, glah lhée, glah peuet, glah limong, glah nam, 6 thon dimeu'en HP rumoh. Hana neupisah aneuëk dalam dayah. Glah sa SMP meu'en HP lom nyang ka ata droe. Ulôn watée uroe nyan peue kheun watée peue na pendidikan uroe nyan Makarim. Belajar online. Belajar pakai HP. Nyan si ka jeuet HP. Nyan HP nyan lewat keudroe, hana takasat, lewat keudroe na ureuëng pakai BH, lewat keudroe na ureuëng pakai luweue syahwat. Hana payah meutacok pih. Na keudroe na lam HP nyan. Nyang keu nyan ureuëng nyan aneuëk watée pendidikan pakai HP, pendidikan air takis. Cukup reuloh pendidikan Indonesia. 10 thon nyang ka u likot. Nak na ujian di rumoh sikula. Lawét nyoe peugah nyan, tanyong kah glah padub kah kajak sikula? Glah lhée abi. Glah lhée. Jeuet keu baca. Hana lom, uroe nyoe peue uroe? Hana jiteupeue. Ék glah. Hana jiteupeue na uroe, ék glah. Yang prestasi tidak boleh diumumkan. Kiban pendidikan nyan? Pendidikan ék asèe. Ijih yang ranking, umumkan rankingnya supaya dia bersemangat, orang tuanya bersemangat, aneuk miet laén ingin merebut ranking. Beri semangat, beri hadiah. Hana ék geubi lé guru, orang tua memberi hadiah kepada anaknya dan beri hadiah kepada guru anaknya. Ureuëng jameun baroe jih meunan. Watée aneuëk ka sukses geubi hadiah keu aneuëk, geubi hadiah keu guru. Até wisuda baroe jih jameun nyan jok péng keu guru. Wisuda uroe nyoe guru jok hadiah keu aneuëk geutanyoe. Kan keu guru tajok. Até tapeugah, taumumkan ini ranking pertama, pulan bin pulen, orang tuanya bangga. Tamah seumangat. Aneuk miet ipeutheun. Aneuk miet nyang ranking dua ingin dikejar, beu-ék beutôi keu beujih jeuet ranking sa. Aneuk miet nyang ranking lhée beujeuet ranking dua atau ranking sa. Mereka berpacu dalam belajar. Tapi uroe nyoe peugah han jeuet peugét pengumuman ranking karena semua kita adalah punya ranking. Na nyang ranking matematik, na nyang ranking dalam belajar, na nyang ranking rot judi online, na nyang ranking rot lhée boh kaca ijép hana mabök ilom. Ranking cit. Ranking tai lembu. Nyoe keuh gét lom pendidikan. Balek keulai. Hana muphom-phom pendidikan geutanyoe. Nyoe ukeue PMP ka na lom. Pendidikan moral Pancasila. Atra meunoe jih engko tetrok atra barô, entah na gak atra awai dudoe gantoe-gantoe model-model model. Até dudoe barô teupeue gak atra awai lom. Model jih sabab, yang namanya model jih kan tetap maju pada saboh masa, mundur pada masa yang lain. Model. Nan eu model luweue meunyoe neuingat nyan ureuëng tuha-tuha awai kiban, oh, kiban model watée nyan. Bajée kiban model, kipék bajée ubé-bé na. Óh lheueh nyan luweue kiban. Nyoe luweue ureuëng jameun kan lagée bubée baroe jih. Abéh raya yub meukipah-kipah até jih. Ôk jak keureuteng. Jak u Bireuen jak keureuteng ôk jameun. Ya agam-agam na nyang keureuteng ya teuh tok. Nyoe lôn hana roh tingkat ku jak keureuteng ôk, upi ôk roh. Ai ôk geutanyoe leumi akhé tem dong kan. Ha, upi-upi nyang meunan bacut. Hana seugot lé, meunyo taseugot rubah lé basat. Neukalon model nyang meuputa-puta, meuputa-puta, dudoe ka rayeuk inoe. Ikheun luweue begi. Nyang Samalanga nyan cukup mantap. Nya, cop luweue begi nyan watée nyan. Model macam-macam tu. Ka almarhum beliau, Allahummaghfir lahu. Cop bajée, cop luweue begi nyan. Beu raya pai. Uyueb seumpit abéh. Dubna seumpit, payah pakai plastik teusok. Meunyo hana tapakai plastik, han lewat. Nya, ibak kamoe watée nyan, oh, gagah that meunyo luweue raya phak, raya watée. Teugeue lé ureuëng tuha. Beu-beu até. Sang-sang ék sikilo lam thong. Ayak-ayak. Tapi bak model watée nyan kiban tapeugah man cit ka meunan model. Nya, lheueh nyan woe lom bak sot seumpit lom. Oh, lheueh nyan ka rayeuk uyueb lom. Yang namanya model nyan hana tetap jih. Selalu berubah-ubah. Nya, tapi meunyoe yang namanya kebenaran itu tetap tidak pernah berubah. Lagée nyang ka gét awai, biasa nyang keumeunan. Lôn i rumoh lôn, nyoe lakée ma, eh. I rumoh lôn na buku P4 mantong. P4. Kiban ro? Peue keupanjangan P4, eh, peuet boh P, eh. Pendidikan, Penghayatan, aleh Pengamalan Pancasila, hana udah pokok jih daerah nyan. Takalon asoe jih gét hai. Gét asoe. Ya. Dudoe nyang bak sikula nyan ka hana-hana lé teuh nyan. Nyang paleng heboh baroesa pu, guru ifitnah lé aneuk, guru honor ifitnah lé aneuk, tamong peunjara. Nyoe uroe nyoe aneuk ureuëng nyan ban saboh paten nyang itu. Gara-gara hanjeuet cuti aneuk miet, bahaya. Untuk takdib itu bahaya. Nya, bék meurôn-rôn geutanyoe. Tacuti aneuk miet. Gara-gara aneuk miet salah. Ya, ureuëng cuti ka geutu'oh cuti. Sabab hukuman nyan ibarat daripada ubat. Ubat nyan meunurot sakét. Meunyoe leumoh dosis, hana manfaat ubat. Tinggi dosis, maté ureuëng sakét. Jadi, hanjeuet leumoh dosis, hana manfaat. Tinggi that, maté ureuëng sakét. Maka yang memberi obat itu harus dokter yang mengerti. Guru itu ibarat daripada dokter. Meunyoe mengerti bak geubri hukuman, geubri. Meunyoe hana mengerti, bék. Man geucutiet bacut, geuseupôt BO. Karena batat aneuk miet, atau mangat yö geucutiet tiga. Meunyoe guru-guru jameun pom-pom kan bajée tok geuring. Teutajak sikula jameun. Bang oi keunoe lé. Suap geumat bajée cringi geuputa. Sakét geutanyoe. Nyoe tajeuet sakét sulet bajée geutarek. Tajeuet hana sakét, hana sakét, prak geuteugong kulét pruet. Cringi geuputa nyan baru meucingklot. Ya, guru jameun. Geuseupôt, geupakék rhoi kayée panyang ka na. Na teuingat nibuk mantong. Ha, rhôi kayèe panyang nyang geuteupeue. Nyoe taklik, taklik keudroe sinan likot rumoh sikula. Tateujiek peugah bak yah, tahan tateujiek. Bak yah geutanyoe jameun, reman ureueng kèn gaya yah, gaya yah lawét nyoe meuklik èt. Nyoe yah lawét nyoe meusigoe ngon aneuk, bai woe aneuk, peue klik aneuk geupoh guru, jak tajak, ka peuleumah. Jak ju rumoh sikula, nyang yah bangai. Kon yah carông nyan, yah ngut, yah yang menghancurkan masa depan anaknya. Yah geutanyoe jameun carông-carông. Pakon klik, geuseupôt lé ibu. Padub goe? Lhèe. Berarti nyan hana that salah keuh. Nyan salah keuh trok meutujoh goe geuseupôt. Nyan brat salah keuh. Nyan, singoh ka peubrat lom salah ngon geuseupôt meutrok tujoh goe. Lé até teuh ya lé asèe. Hék tapeugah nyan tanggapan. Singoh hai tapeugah lé. Nyan. Ya, meusti teukeudi lheueh taklik rumoh sikula trok u rumoh teugohlom-gohlom puléh klik. Geutanyoe pakon ka klik. Rubah ku. Teugantoh ku sayoe. Ha, tiep peugah lé geupoh. Yah jameun. Nyang keujeuet aneuk ureueng jameun carông-carông. Nyang mat-mat nanggroe uroe nyoe, nyang ka jeuet keu guru-guru uroe nyoe sudah mendidik kader soe po aneuk, aneuk ureueng jameun. Ureueng aneuk hana meujih-jih that. Takzim keu gurèe. Bèk la'an gurèe beuet. Gurèe beuet nyang geupeuturi Tuhan keu aneuk geutanyoe. Gurèe beuet geupeurunoe cara meusuci aneuk geutanyoe. Gurèe beuet geupeuturi ma jih, geupeuturi geutanyoe, geupeuturi lakoe geutanyoe bak aneuk teuh. Bèk lé tapeugah gurèe nyan. Gurèe sikula. Lôn teungku lé jak gotong royong. Watèe lôn jak sikula jameun. Jak gotong royong bak guru. Namiet inoe item pakat gotong royong. Item nyoe tapeugah teuh nyoe adik-adik nyang dara-dara, ibu lusa seumula, kiban peue tajak seumula bak ibu meudua boh bijèh sapo. Nyan langsung ipeugah, "Ha, si ibu kami ceumeukam." Ya. Tapi kamoe baru jih jameun nyoe, hai meuteugèe lôn, lôn keumeukoh hanjeuet lôn. Ipakat lé ngon laén. Pajan peuteungoh padé, Pak. Keumeukoh ka na awak rayeuk, tanyong pajan peuteungoh padé, Pak. Ha, kamoe meujak. Jak, jak peuteungoh padé bak guru. Guru rumoh sikula. Aneuk miet uroe nyoe na nyan? Hana, maka keulakuan lagèe uroe nyoe. Guru baru jih jameun di rumoh sikula, di sampéng daripada geupeurunoe ileumèe, geutransfer ileumèe na bagian keu ileumèe keu geutanyoe murid, geupeurunoe akhlak. Teungoh geuteumulé bak papeuen, karu di likot. Teungoh puléh bak papeuen, sab di likot. Puléh. Muhammad, bèk karu. Latih pajan geungieng. Nggih? Ya. Meunyoe ka biasa karu, teungoh geuteumulé nyang geucok puam, geupeupo keudéh likot. Meunyoe na peungapoi, peungapoi, meunyoe teureumpok nuek, teureumpok nuek, ka inoe keunong. Lheueh nyan teupat hana mèt-mèt lé. Sampai tamat sikula. Paléng-paléng peugah nyang ko paléh akai pak nyan. Ko paléh geucruk kèe ngon peungapui. Ubé noe timoh botong. Na keulawan, put lawan keumah teulom. Até dudoe singoh. Kèe lah na geucruk lé pak nyan jameun. Mahan hana meurumpok ijazah. Até dudoe. Uroe nyoe guru han geuteujeuet lé nyan. Tugaih gobnyan geupeurunoe sagai X kali X, X kuadrat. Meunyoe jeuet ka keujeuet, han jeuet keutan keuh. Ka duek ateueh meja ka, ka duek ka ju. Ka peugah haba, ka peugah haba ju, ka teumeunak, ka teumeunak ka ju. Meunyoe até duek ateueh meja geujak agak protes geucutiet bacut, jak lapor ndreuk. Ka bermasalah dengan hukum. Apabila lagèe nyoe terus berjalan pendidikan di Indonesia, khususnya di Aceh, maka itu adalah kehancuran besar terhadap generasi bangsa. Di rumoh sikula harus menjadi tempat didikan. Bukan hanya sekedar transfer pengetahuan, bukan hanya sekedar pengetahuan yang ada pada guru geutransfer kepada murid, tetapi guru itu harus membaca akhlak anak didiknya. Akhlak yang tidak baik, takdib, robah dia supaya jadi orang yang berakhlak. Nyan baru na meuhi gét bacut. Nya, meunyoe lagèe nyang ka na uroe nyoe mi, Nyan, bék neupeumada ngon atra nyan that. Ya, tapi beuna lagée lôn peugah bunoe, tamat SD tamong laju aneuk dalam pendidikan. Meunyoe ka peue kheun tamat SMP atau ka tamat SMA, nyan han lheueh lé keu geutanyoe. Na tom neurasa mak até neuhôi syedara hana deuh deungoe? Kayém, ah? Kayém. Kloi. Keuhôi. Ya, teuh dara, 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 ka tapeugah, ai dara nyang ka jaga adoe, nyang ka ito, ka jak ngon lueng, ka toe ngon lueng. Hana dideungoe. Awak lôn hai dara nyang adoe keu ka toe ngon lueng. Dudoe pak rhot lueng. Tajak wak jih kan pap tapée. Ka hék kukuhôi han deuh kadeungoe. Ijaweueb lé syedara, "Pajan neuhôi?" Hana tahôi peugah. Pakon? Teungoh zuqa. Gée ureuëng meuratéb hana geuthée droe. Teungoh dok ih ngon HP. 3 thon ima HP, HP droe masa SMP, 3 thon masa SMA. Han lheueh lé keu droe mak. Watée jih hana paket, ijak duek lah bak wifi di malam. Watée jih hana paket, ijak lah bak warung-warung nyang na wifi watée woe sikula. Maka neukalon uroe nyoe na warung nyang meutamon aneuk miet inan, padahai kidée tutôp, tapi aneuk miet meutamon nyan. Pakon meutamon? Kareuna inan na wifi. Nyoe keuadaan nyang sangat berbahaya terhadap generasi-generasi geutanyoe. Maka lôn peusan, ya, kepada mak dan kepada ayah, nyan aneuk droeneuh nyang na dalam lembaga pendidikan nyoe. Neubi mah, neubi hak kepada guru dan neukeureuja sama. Peue keureuja sama? Neujak jinguk sigoe-goe aneuk teungoh ibeuet. Nyan, bak kamoe guru rayeuk that yum. Neujak sigoe-goe meuseu nyoe pupoh woe beuet, poh peuet, poh lhée neujak sigoe. Oh neujak, Pak, lôn jak kalon si agam na trok ijak keunoe. Nyan bak kamoe rayeuk that yum. Malam neujak u dayah neudeueng neuwét neukeulileng balée geutanyoe teungku. Oh neujak bang. Lôn jak kalon si agam na trok ijak. Ha, nyan bak kamoe seumeubeuet rayeuk that yum. Neujok péng 20 ribée, 50 ribée, 100 ribée tidak bermakna, lebih bermakna kerjasama droe. Nyan bah. Nyan meunyoe gurée ikhlas geupeurunoe aneuk, droeneuh mak, droeneuh ayah ikhlas deungon gurée, insya Allah aneuk sukses. Meunyoe droeneuh bermasalah deungon gurée, nyan aneuk nyan gagal. Orang tua yang bermasalah dengan guru anaknya, anaknya itu akan menjadi bumerang di masa yang akan datang terhadap orang tuanya. Ya, maka mi dan ayah, ya, abang-abang lôn tuan dan bandum, taperiksa punya periksa, segala masalah yang terjadi adalah gara-gara pendidikan. Putra gara-gara pendidikan, pendidikan yang kana tidak memadai untuk menjadi orang yang terdidik. Karena tidak periksa lakoe nyang poh peurumoh, iganyan pih na ijazah SMA, berarti kana lam lembaga pendidikan iganyan 6 thon, tapi lakoe peurumoh mantong geupoh. Óh lheueh nyan meunan cit lé peurumoh nyang ilanya lakoe até taperiksa iganyan pih na S1 sajan geuh. Tanda S1 nyan tidak melahirkan dia sebagai orang yang terdidik. Begitu juga dalam masyarakat. Pakon na masyarakat jeuet keu kompor. Tukang peuseuuem keunoe, tukang peuseuuem keudeh, namimah. Ya, pupake ureuëng, fitnah ureuëng. Ya, karena pendidikan tidak menjadikan dia anak yang terdidik. Padahal dia punya ijazah SMA sekurang-kurangnya, bahkan punya ijazah S1 atau S2. Tapi lam masyarakat kadang-kadang jeuet keu kompor. Padahai umat Nabi Muhammad bercermin kepada Nabi watée umu 35 thon, mendamaikan di antara kabilah yang ingin berperang. Ya, sehingga dikenal dalam lagu umu 35 mendamaikan pihak-pihak yang bertikai. Masa na umat Nabi Muhammad kompor keunoe, kompor keudeh? Nyan hana cocok. Nyan. Jadi, segala sesuatu yang terjadi adalah karena kejahilan. Segala kejahatan yang terjadi, segala akhlak yang tidak baik, itu terjadi karena kejahilan. Dan semua kebaikan terjadi karena pengetahuan. Tingkah laku geutanyoe ditentukan oleh sikap. Sikap ditentukan oleh pemikiran. Pemikiran ditentukan oleh pengetahuan. Pengetahuan akan melahirkan kelakuan. Kelakuan baik dikatakan akhlak yang baik. Kelakuan yang tidak baik dikatakan akhlak yang tercela atau akhlak yang tidak baik. Mari memperbaiki diri, memperbaiki keluarga, memperbaiki generasi, leubeh-leubeh generasi muda dan generasi mudi. Semoga aneuk muda, aneuk dara uroe nyoe menjadi harapan agama di masa yang akan datang dan menjadi harapan gampông di masa yang akan datang. Apabila aneuk muda uroe nyoe gét-gét, maka bak saboh saat gampông nyoe akan gét dalam keadaan yang treb. Tapi bila aneuk muda hana gét, ureuëng tuha sagai nyang gét-gét, maka gampông nyoe tinggai gét bacut treuk sagai, dudoe singoh akan digantoe oleh generasi-generasi yang tidak baik. Tidak baik suasana dalam gampông akan berlaku di dalam masa yang panyang. Maka peureulée dan wajéb tabina aneuk-aneuk geutanyoe, generasi geutanyoe, warga geutanyoe untuk berpengetahuan dengan pengetahuan agama agar melahirkan kelakuan-kelakuan yang baik. Mi dan ayah, para pemuda dan para remaja sekalian, nyoe sagai tausiah nyang na bak lôn tuan bak malam nyang berbahagia nyoe. Ya, mudah-mudahan bermanfaat terjemahan ayat yang ka lôn tuan baca, terjemahan hadis, terjemahan kitab itu dipastikan ilmu. Semoga Allah Subhanahu wa Taala terus memberikan kita hidayah dan taufik untuk selalu terpetunjuk kepada kebenaran dan selalu punya kekuatan untuk melakukan kebenaran dan meninggalkan kejahatan. Lôn tuan baca doa bacut. Habéh doa tabaca Fatihah sigatus sapoe, takasat meuduek pahala lé Allah Taala pada ureuëng chik-ureuëng chik geutanyoe. Habéh nyan tameuseulaweuet sigatus sapoe keunan bukti tanyoe cinta terhadap Rasulullah, semoga Rasulullah Nabi syafaat keu geutanyoe teungoh watée uroe kiamat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولمشايخنا ولمعلمينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أجرنا ووالدينا من النار ولا تجعلنا ووالدينا حطبا من حطب النار. اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم اجعل آخر كلامنا وكلام والدينا عند انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله. اللهم هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم استر على أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر ذنوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا تقبل دعانا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، يا رب صل عليه وسلم. وسلم. رضي الله عن ساداتنا سيدنا رسول الله. حسبنا الله نعم الوكيل، نعم المولى نعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Terima kasih. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.